This is the Christian prayer. And this is going to be led by Apostle RBK Aguvo from the Apostolic Vision Church International. Bia Adogbeda. Mene kuku de binasi, mia fa fufola, mia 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 di poivrier go.